Dito ihapak ibundok sa North Korea, Russia, China, Indonesia, Iran, Iraq, Syria, Afghanistan, Iran, Iraq, Syria, Lebanon, Libya, West Bank, Gaza, Somalia. Dito, Lord, ihapak ibundak ang mga kalamidad, Ginoo. Thank you, Lord. Yes, Lord, salamat, Ginoo. Lord, nag-aampo ko. Tanong na ko ba tayo? Oh, thank you. Oh Lord, nakatabag kami, Ginoo. Ang ISIS, Ginoo. Apil o girang ni Putin, Ginoo. Yes, Lord Jesus God Almighty. Panahon na init kayo, Lord. Kalay ko ni Panginoon Diyos, hallelujah. Yes, Father God Almighty. O Ginoong Diyos. Yes, Lord, Ginoo. O Ginoong Diyos, giyahi proteksyonis, si PBBM, BP Sara, mga senador, congressman, governors, SP, mga sangguniang panlalawigan, mga mayor, mga sangguniang bayan, tibuok Pilipinas. Guide and protect them, Lord. Mga barangay captains, mga pro kagawads, barangay kagawads. O Ginoo, Lord, Ginoo, siluti ang mga dilaw, Ginoo, nga magbinuang, Ginoo. Lord, kinsa ka ang nakipag agreement sa China, Ginoo, siluti, Ginoo. Basin si Trillianis, Ginoo, may nagpigsabot, Ginoo. Siluti, Lord, si Trillianis, Ginoo, Lord Jesus Almighty. Dalay ko ni Panginoon Diyos, hallelujah. Hallelujah. Salamat sa Panginoon ng nakaas mo ka naman ka. Pagmalay sa Diyos, niya ating Ginoo sa ulit. Oh, hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Salamat, Lord, sa tanang kaayos. Kung ako na ito, dili sa Pilipinas. Kadayon sa sapagatuman. Hallelujah. Ginoo, kung di ako, sila si Yes, Lord Jesus. Kawali, Panimalay, Sinaida University, sila Indesi, EGS, ng Pedro Manabalita, Burley, Landing, Rainier. Dalay ko ni Ginoo, Lord, hallelujah. Salamat sa pagkamaaya, Ginoo. O Ginoo, Lord. Lord, salamat. O Ginoo, Lord, siluti ang China, Ginoo, ang mga dilaw, Ginoo, ang nagking sabot sa China, Ginoo, pahin sa West Philippines, Lord. Lord, salamat. Yan po natin silang pagdiling, mga aso niya tanan. Oh, sila pamilya, dandan ko po. Lord, Yes, Lord, Jesus God Almighty. Dalay ko ni kasagalapusan, Ginoo, Lord. Power always. O Lord, Ginoo, Lord, kambak, mabalik na ang ikaw, Ginoo Jesus, ang Nazaret nun. Come back now, Lord Jesus of Nazareth. Yes, Lord, hallelujah. O Ginoong Diyos. Yes, Lord, hallelujah. Siyempre, Ginoo. Oh, Lord Jesus. Guide, protect us always, Lord. Oh, thank you, Jesus. Ginoo sa akin. Lord, ikaw. Mga Lord, yan. Lang sa ang Tito, Kapitulo 2. Ang pagpanudlo sa matarong tuluuhan. Apan sa imong bahin ang imong pagpanudlo, ipahiangay mo sa matarong tuluuhan. Agdaha ang mga lalaking tigulang sa pagkamapugnanon sa kaugalingon nga magmaugdang sila.
mabuot malig-on sa pagtuo sa gugma o sa pagkamainantuson. Maingon man agdaha ang mga babayeng tigulang sa pagkamatinahoron sa ilang panggawi, dili malibakon o dili mga ulipon sa bino, nga ipanudlo nila ang butang maayo, aron ilang katudloan ang mga batan-ong babayi sa paghigugma sa ilang mga bana o mga anak. Sa pagkamabuot ulay matinagdanon sa panimalay. Mapuangoron o masinugtanon sa ilang masigkabana. Aron ang pulong sa Dios dili unta mapasipalahan. Maingon man usab agdaha ang mga lalaking batan-on sa pagpugong sa ilang kaugalingon. Sa tanang butang ipakita ang imong kaugalingon nga ingon nga panig-ingnan sa maayong binuhatan. O sa imong pagpanudlo ipakita ang kaligdong, pagkatalahuron o ang maayong sulti nga dili arang masaway, aron ang kaaway maulawan sa diha nga wala siya'y ikasulting mangil at batok kanato. Agdaha ang mga ulipon sa pagkamasinugtanon ngadto sa ilang mga agalon o sa pagpanghimuot kanila sa tanang butang. Kinahanglan dili na sila magmasuplahon kanila o dili na sila magpangawkaw. Hinunoa kinahanglan magpakita sila sa bugos nga pagkamaunongon aron nga sa tanang butang sila makahatag og pasidungog sa tuluohan sa Dios nga atong manluluwas. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios nun o sa mga pangibog nga kalibutanon o sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon matarong og Dios nun dinhi niining kalibutana karon nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios og manluluwas nga mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato aron sa paglukat kanato gikan sa tanang pagkadautan o sa pagputli alang sa iyang kaugalingon sa usa ka katawhan nga mahimong iya gayud nga mga masibuton sa maayong binuhatan. Isulti mo kining mga butang nga himoa ang pagpangmaymay ug ang pagpamadlong uban sa bugos nga kagahom. Ayaw itugot nga adunay magatamay kanimo. Tres na ugma. Ito lamang ang makataw
pagbaw sa tanan kong mga pangandoy manluluwa siya og mananambal. O haleluya, siya ang tanan. Amahang nga langit ng simbahon unta imong ngalan, simbahon unta imong ngalan sa tanang katawhan o Ginoong Dios. Amahang nga langit nun simbahon unta ang imong ngalan sa tanang katawhan. Matuman ang pagbuot mo dinhi sa yuta, maingon nga kini gituman dito sa langit. Ihatag ka na mo ang kalanon sa sunod nga mga adlaw, amang gikinahanglan mga panginahanglanon sa sunod nga mga adlaw. Pasayloa kami sa among mga mga sala, mga kasaypanan. Ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo, ug ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, kundi luwas sa kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. O Ginoong Dios, tagay kami mayong panahon. Tagay kami maayong panahon karong gabi ug mao sa sunod nga mga adlaw. Giyahi proteksyon ni kami karong gabi ug mao sa sunod nga mga adlaw. Itipas ang mga kalamidad, bagyo, buhawi, linaw, tornado, wildfire. Ipadulong ngadto, ihapak ibundak dito sa mga nasod nga wala matuog Dios, nagtuong away Dios, komunista, terorista, adista, pirata. O Ginoong Lord, dito ihapak ibundak dito ihapak ibundak sa North Korea, Russia, China, Indonesia, Iran, Iraq, Syria, Afghanistan, Lebanon, Libya, West Bank, Gaza, Somalia. Dito Lord, ihapak ibundak ang mga kalamidad, Ginoo. Thank you, Lord. Yes, Lord, salamat, Ginoo. Oh Lord, nakatabag kami, Ginoo, ang ISIS, Ginoo. Apil o girang ni Putin, Ginoo. Yes, Lord Jesus God Almighty. Kalay ko ni Panginoon Diyos, hallelujah. Yes, Father God Almighty. O Ginoong Diyos. Yes, Lord, Ginoo. O Ginoong Diyos, giyahi proteksyon ni si PBBM, BP Sara, mga senador, congressman, governors, SP, sangguniang panlalawigan, mga mayor, mga sangguniang bayan, tipo ako Pilipinas. Guide and protect them, Lord. Mga barangay captains, mga pro kagawads, barangay kagawads. O Ginoo, Lord, Ginoo, siluti ang mga dilaw, Ginoo, nga magbinuang, Ginoo. Lord, kinsa ka ang nakipag-agreement sa China, Ginoo, siluti, Ginoo. Basin si Trillianis, Ginoo, may nagpigsabot, Ginoo. Siluti, Lord, si Trillianis, Ginoo, Lord, Jesus Almighty. Dalay ko ni Panginoon Diyos, hallelujah.